Salut deoc'h-holl! Hiziv en Taol-Lagad 'vo komzet deus digouezh ar Redadeg evit ar brezhoneg disadorn e Montroulez goude eizhtez war henchoù Breizh. Erru eo poent ar bilañs evit an aozerien. Skeudennoù kaer a zo bet a-hed an hentad evel-just evel amañ e hanternoz Penn-ar-Bed. Sifroù mat a zo ivez gant miliadoù a dud o kemer perzh. Kalz bugale zo bet en o zouez met tud a bep seurt oad a zo bet ivez. Mat eo bet ar sifroù ivez rak gwerzhet zo bet ouzhpenn 2060 kilometrad morse ne oa bet kement ha tu vo neuze arc'hantaouiñ an holl raktresoù dibabet evit ar brezhoneg hag ar gallaoueg. Hag evit ar vrezhonegerien eo bet ar redadeg un darvoud evel ma n'eus ket kalz anezho. Ur prantad bep eil bloaz lec'h ma c'heller bevañ kazimant e brezhoneg penn-da-benn, gwir eo bet da skouer disadorn evit an degouezh e Montroulez. Goude 2000 kilometr a dreñchoù Breizh, setu erru ar redadeg e Montroulez kreiz an abardaevezh disadorn. Kantajoù a vrezhonegerien kozh ha yaouank o deus redet tro ar gêr, holl asambles evit lidañ fin ar mell darvoud-se gouestlet d'o yezh. Kilometrajoù diwezhañ zo brav, dreist-holl e, ba, pa vez ar vugale o tont quoi. Ar skolioù vez alies e, e kreiz-kêr hag gwelet tout ar re yaouank o redek ganeomp zo ur sapre tra ya. Hag gant ur plac'hig eo e tiskenn ar vastez deus ar pont-meur. Ennañ ez eus ur gemennadenn dalc'het kuzh betek fin ar redadeg. Gant e skrivagnerien e vo douget ar vazh evit ar c'hilometrad diwezhañ. Ar bloaz-mañ eo izili ar familh Andreo, Gwenn, Rozenn, Tangi ha Charlez. Dirak ur mor a dud, deuet da lidañ an degouezh, e lennont o zestenn. Ouzhpenn ur vastez hon eus treuzkaset e-kerzh ar redadeg. Emskiant pe get, treuzkaset hon eus ivez plijadur, joa ha lorc'h. Gourc'hemennoù deomp holl evit an dra-se. Greomp holl pezh eo dav, pezh eo ret, evit ma vo niverusoc'h-niverusañ ar Breizhiz oc'h en em soñjal seder ha frank diwar-benn ar pezh o deus c'hoant treuzkas. Fromet ar familh bezañ bet choazet da skrivañ ar gemennadenn roet a zourn da zourn a-hed ar sizhunvezh. N'oa ket e soñj zoken e c'hellfe bezañ goulennet diganeomp zoken. Ouais, ni zo bet bamet ha fromet-kenañ. Setu hon eus kroget ba lavaret hon eus ya, diouzhtu memestra. Hag hon eus ezhomm en em gavet a-stroll da bevar evit gellet skrivañ ha lakaat ar mennozhioù war baper. Kant vloaz zo e oa eus ar mennozh eus ar galleg evel an, ar yezh nemeti ha ma vije bet kendalc'het da dreuzkas ar mennozh-se ne vije ket memes bet hiziv. Setu eüruzamant ez eus tud hag o deus en em soñjet diwar-benn ar pezh a felle dezho treuzkas hag o deus cheñchet penn d'ar vazh evit ar yezh. Ha goude ar prezegennoù, kanaouenn ofisiel ar Redadeg. Gant an ton-se eo bet roet kalon d'ar rederien aet ar sizhun, emgav zo roet dezho a-benn daou vloaz da redek en-dro evit ar brezhoneg. Ur bern koad o tivogediñ goude ur sizhunvezh o teviñ. E Sant-Rivoal e ekomirdi Menez-Are ez eus bet graet glav-koad evel gwechall. Un obererezh pedagogel gant koad pilet e-kerzh ar gorventenn Kiran e miz Du warlene. Ul lodenn zo bet implijet e-pad an dibenn-sizhun gant meur a c'ho deuet da ziskouez o labour. Evit fardañ o ostilhoù e kendalc'h ar re-mañ da dreuzkas teknikoù kozh ha meur a gant vloaz ha laouen e oant d'en ober ar wech-mañ gant danvez krailh lec'hel. 20 vloaz zo ne oa ket bet graet kement-se en ekomirdi. En holl, diwar ar seizh kordennad devet, ez eus bet produet 3 000 litrad glaou e Sant-Rivoal.